Hnub no kuv yuav muab tus tshuaj no, tus no na, coj los qhia rau peb sawv daws tau paub yom. Tsob no mas tej zaum tej tug yeej paub thiab, tej tug kuj tsis tau paub thiab yom. Tsob no nws yog ib tsob laug vas dej xwb. Tej zaum mas tej tug kuj tsis tau paub tias nws noj puas tau yom. Ho tej tug mas lawv paub ces lawv yeej noj noj tas zog, noj li yus noj tej niag thav mab das li tej niag laub vag yus lob lob coj los noj ntawd xwb. Tiam sis mas hnub no kuv yuav muab coj los qhia hais tias nws tsis yog peb noj xwb yom, peb yuav noj li tej niag laub vag ntawd xwb, nws zoo tshuaj na tus no na. Zoo tshuaj. Ib tug tij laug nyob rau sab Thaib teb yom, nws tau hu los rau kuv hais tias kom kuv seb puas muaj tsob laub vag dej no. Yog muaj no ces muab coj los tham thiab qhia rau peb tus tib neeg twg yog tias nws muaj mob yom, mob, cov neeg rog rog, tib neeg rog rog es nws me ntsis hom muaj ntshav qab zib na, ces koj coj los noj yom, muab coj los noj ntsw ntsev ntsw kua txob noj li yus noj noj tej laub vag ntawd, noj ntxuag mov los tau. Ho koj cia li noj qhuav xwb los tau ib yam nkaus li. Thiab nws zoo rau tus tib neeg nws, tus tib neeg nws npam li ceev ceev hauv siab yom, koj ua dab tsi los zoo nkaus li nws pheej nyob nyuaj nyuaj meem meem txom koj, koj ua dab tsi los zoo nkaus li pheej tsis xab npais rau koj yom, koj pheej no koj txhog txhog siav tas zog tsis muaj zog yom. Koj tsis muaj lub dag lub zog li, zoo nkaus li koj ua dab tsi los pheej ua tib tug txhog siav qhi yom, ces koj noj cov no yom, cov no mas nws zoo na, nws kho tau. Koj noj ces nws ua rau koj noj ib ntus ces ua rau koj lub zog nws, koj tsis txhog siav, tsis hnov txhog siav thiab. Tsis tas li ntawd xwb los yog tias nws zoo mob es cov tib neeg nws pheej tsis muaj mob li cas tab sis mas nws pheej mob yam tes yam taw yom, mob yam tes yam taw nws nyob, nws zaum tej ntawd los nws pheej xav ncab tes ncab taw na, ncab tes ncab taw nws pheej tsis zoo nyob yom, nws pheej tsis zoo nyob nws nkaus nws pheej meem meem txom nws yom. Ces noj tus tshuaj na, noj tus no thiab. Tsis tas li ntawd los xwb los tej zaum nws kuj ho muaj ntau ntau yam uas kho zoo thiab, tab sis mas tsob no txawm li cas los nws yeej yog ib tsob tshuaj, nws yeej kho tau mob thiab nws ho noj tau thuaj pais thiab yom. Txawm tus tib neeg tsis muaj mob los nws yeej noj tau ib yam nkaus thiab. Tab sis mas nws yeej, nws tseem qab tshaj cov laub vag, yog tus nyiam noj mas nws tseem qab tshaj cov laub vag cov neeg yuav coj los noj pem teb tab laj coj los noj na yom. Tus no na, yog tias muaj mob li ntawd no los mus nrhiav coj los noj, nws zoo heev tus no na. Nws kuj tsis paub tias yuav zoo tas tus lawm tab sis mas yeej muaj qee tus neeg uas raws lawv tham mas yeej muaj qee tus neeg lawv noj los yeej zoo zoo los lawm thiab yom. Nws zoo li no na. Nws tsuas nyob raws tej qho mus npov raws tej hav liaj tej yom. Tab sis mas yog zoo zoo mas nws zoo heev na, no nws tsis zoo na. Zoo no, yog tias ho muaj mob, mob yam tes yam taw tsaug tsaug los yog tias me ntsis muaj ntshav qab zib los yog hais tias raws li tas kuv hais los ntawd yom, nws ceev ceev hauv siab koj nyob tsis tau, koj pheej txog txog siav na yom. Koj hauj lwm los nkaus koj meem meem txom koj tas zog ces pais nrhiav los noj, yim noj ntau mus cas yim zoo mus ntawd na. Ho tsis li ntawd los yus noj mov tej ntawd muab ntsw ntsev ntsw kua txob tej ntawd coj los noj li ntawd xwb los yeej zoo. Zoo no na, yog leej twg tsis tau paub ces pais nrhiav coj los noj yom.